Uanga tassa Kunuussinnimut ateqarpunga. Kunooralaamik taaguuttarpaannga. Meeraaninni taanna taaguutigilersuuara. Inunngorpunga appani. Appat tassa ukkiussallu Uummannallu akornanniippoq. 1935-mi inunngorpunga. Februarip sisamaani. Silattorama appat inunnguit naatsorsorlugit takorloortarpara inunngorama 13-inngorsimassasut. Illunnguit pingasuinnaapput, pisiniarfeqanngilaq atuarfeqarani, oqaluffeqarani, tassa illunnguit pingasuinnaagakkit. Piniartuinnarmik, piniartumik ilaqarpugut. Ataataga piniartuugami. Illunnguit taakku allat pingajugut arnaannaapput tallimaallutik. Taavalu aappaa ataatama angutaqaraluarlugu piniartuunnginnami. Pingasuullutik illumi. Taava uagut ilanngullugit 13-inngorsimavugut. Kisianni tassa qatanngutikka aamma inuujoqarput. Qatanngutigiillu quliusimagaluarpugut kisianni arfineq-pingasuinnaallutik peroriartorpugut. Taakkualu tassa massakkut aamma perortiterput nukarsuaq siuariani massakkut kisianni marluinnaavut. Appani meeraanera soorunami meeqqatut allat peroriartorfiugaluarluni kisianni immikkoorutaat malunnartarpoq tassa pisiniarfeqannginnami. Ilaatigut neqaannarnik meeraagallaratta nerisaqarsimavugut. Nerisaqartarpugut qallunaarnissap tungaanut nunguutsilluta qallunaaminernik pileraangatta. Ilaatigut ajornakusoortarsimaqaaq aamma illuatungaanik ikersuugamik torsukattallu Uummannallu tungaanut ikersuulluni. Aasaagaluami ukiamilu anorersuit nalliuttaleraangata aqqut ajornarsaramik. Kisianni ukiaraangat tassa qallunaartarnerput ukkiussaannarnik ingerlasarpoq. Peroriartornitsinni soorunami iputaannarmik taavani umiatsiaamik angalasuugatta iputaannarmik angalavugut. Aamma perorleratta iputtunngornikuuvugut ilaatigut ullaap tungaani aallaraangatta aqagummut unnuaq ilanngullugu ingerlaarsimavugut sualummik sallit appaqalillaraangat. Ataataga appaniaraarluni Uummannamut appaarniartarami. Taamaaligaangat tassa ullaap tungaani aallaraangatta appani sallermut. Ilaatigut unnoreertoq appani pisarpugut. Alianaattorsuugaangallu unitsiaannariarluta ingerlaannartarluta Uummannamut. Ipuinnarlugu sivisusarami. Ilaatigut ullaanngortoq aatsaat Uummannamut pisarpugut. Tassa Uummannamut pigaangatta ullaanngullartorlu. Taamanikkut suli qeqerneqarnanga iputneq ilanngukkama assorsuaq qasusarama. Kanneq qeqertannguaq arlaleriaqalugu siniffiginikuuara qaavani. Taava qaava iveqarami uernamut sapilerluta taakkununnga pigaangatta niusaramitigut sinequlluta. Taava sinittarpugut upaliartornersuagullugu ullaammi. Seqinersuaq qullaruttortoq. Taava maani appaarniarsinnaarluni taava aqqusaartarpaatigut tassa appani ingerlanialerluta. Itersaraangatigut tassa itertarpugut umiatsiaamut ikilluta. Appanut ingerlasarluta. Tassa taamatut ingerlassimavugut. Kisianni tassa appat inuerupput 1956-imi. Uanga taamanikkut marsip qaammataangaa pugakkut ajoquteqarlunga Nuummukartikkaminnga Nuummi Saanami nakorsarneqarnissaa pillugu. Sunaaffa pugakkut sakissap iluani nipukkaluarsimasoq ameraasaa alilluni. Aatsaat taqqavani suliarineqarlunga. Taqqavaniinnginnami taava ilakka Ukkisissinut nuussimapput oktoobariungaa. Kisianni Ukkisini aallarpunga tassa nuunnissamilluunniit paasitinneqarnersimananga. Tassa angerlarama aappaaniaatigut 57-imi tamaanga pigama aatsaat paasilerpakka ilakka Ukkisissinut nuussimasut. Taavalu maanngaanniit ullut tallimat immaqa utaqqivunga ilakka tikinnissaannut. Juulimi, juuleqeqqata missaani tamaanga pigama. Taava tamaanngaanniit angerlarpunga Ukkisissinut appaniit aallarama ukisinnarlunga Nuummi. Ukiareeraa novembarimi aaqqittunga oqaatigaluarpanga kisianni Uummannap tungaanut tassa sikullarami aqqutaarukkami. Allat ajornartumik ukiisariaqarlunga taqqavani. Aaqqereerlunga ukiinikuuvunga. Massakkutut aqquteqanngitsorsuugami. Tassa Ukkisinialerama ipuinnarmik angalalluta aalisartarpugut. Appaniittugut suli Ikassarsuarnut qaleralertorsuanngorput, Ikassarsuit napparneqaramik, taamaallaat Uummannami saatinilu tarajorteerluni peqarluni. Taava Ukkisini aatsaat 1962-imi tarajorteerittaarpoq. Tassa Uummannamut saatinullu sikuulillaraangat tarajugassaarniartarpugut. Kisianni tassa ukiup ingerlanerani assigiinngitsunik aamma sulisarsimavunga. Soorlu siullermik tarajorteerluni pisortanngorpunga nutaavinagami, nutaavinerani ukiuni tallimani ingerlavunga kisianni sulinera taanna nuannersumik tigunnginnakku aamma tassa angalaannartuugama aalisartarlunga sikullaraangat qimussimi. Ilakka aalisaqatigiartakkakka aallagartartorsuit takusarlugit uangalu uninngaannarlunga sulillunga. Tassa aasaagaluarpoq ukiugaluarpat. Taamanikkut feriarneq atunngikkallarmat sulisunik. 62-imi sulilerama 67-imi nammineerlunga soraarpunga. Ukiuni taakkunani feriarsimananga sulineq ingerlaannarsimallunga. Kisianni tassa assigiinngitsunik aamma sulisarpunga. Oqaluffimmi aamma sulivunga ukiut pingasungajaat. Aamma atuarfimmi tiimileriittut sulivunga ukiuni arlaqartuni. Aamma nunaqarfimmi puttorerit kvintaanguuteqarallarmat ukiuni arfineq-pingasuni. Aamma ilaasortaavunga taava taamatut qinigaasimasut pingasuulluta. Peqatigiiffilerisimavunga ukiuni 44-ni. Tassa kisianni unereerlungalu aamma peqqissimasimavunga ukiut 50-inngornissaata tungaanut ingerlaannarsimannginnama. Peqatigiiffiit assigiinngitsut ingerlattarsimavakka. Ilaatigut aamma nuanneqqinnaammik misigisaqarfigisarlunga. Tassani ingerlatsisarnitsinni meeqqat inuusuttuaqqat ataatsimiititaliani ingerlattunerput taanna oqimaalaartarsimavoq. Soorlu Kalaallit Nunaanni taamaattumik ingerlatsisoqarsimanngitsoq aallartitsinikuugatta. Taanna oqimaalaartarsimavoq aamma pikkorissarnerpassivat tassani atortarsimavakka. Aamma piginneqatigiiffik Uluk aallartimmat tarajorterimik suliunnaareertunga pisortassaarummat aamma pisortaaffigisimavara ukiuni qulaaluani. 1976-iminngaanniit 1985-imi. 85-imi nammineerlunga soraarniuteqarsimavunga assakka meeraaninniit avatik isikkakkalu meeraaninniit avalluumik nappaateqarlunga inunnguuserisimagakku assorsuarlu anniartarlunga. Malugusimalersimagakku issimik issittorsuusarallarmat taamanikkut suliffitsinni, suliffiup inioraavittarsuaq qullukkiortuugami. Inioraavittarsuaq kiassagaannginnami. Tassaniitillugu assannik malugisimasaqartalerama ajoqutinnik sakkortusiartorlugu. Taamaalillunga soraarniuteqarlunga soraarsimavunga tassa. Taassumalu kingorna ajoraluartumik ippigineqatigiipput taanna ingerlajunnaarsimavoq. Kisianni aamma ukiuni arlaqartuni pigineqatigiiffiit Nuummiittut aamma Uummannamiittut ukioq ataaseq. Tunisassiorput taanna attartortarmassuk aamma pisortaaffiginiarsimaгаkkit Nuummiittumi ukiut pingajussaat ingerlallugu. Tamaaniittumi ukioq ataaseq aamma ingerlaarfigisimavakka. Nuannertarpoq taamatut sullissilluni. Nuummiittut qilalukkanik tamakkuninnga tigooraaneraat ilaanni pisortaaffigisimallugu. Tamakkulu aamma ingerlagaluarluni aamma unittoorami. Taamaalillunga suliunnaarsimavunga. Massakkut tassa utoqqaat illuaniippunga. Massakkut ukioq manna 85-iliivunga. Ukiorpassuit anguakka. Nukarsuaraq massakkut ukiusniittoq marluinnanngorsimavunga qatanngutigiinni quliugaluartut. Taamaalilluta ukioq assigiinngitsorpassuit atorsimavagut. Ataasiarluta poorskiunialillartoq. Ataataga qallunaartarami ullaalaannguarlu aallartarluni. Taava ataasinngoriartoq tikikkami oqarpoq pingasunik pisiniarfik matuniartoq ukkusissat uagut appaniilluta. Taannalu oqarnertut 22 kilometer missaangajaaniittut naatsorsuuttarpoq. Pilersaateriarluta arpalluta angumersiniaaniarluta aallaratta pingasuulluta. Angajora Kaaliamik taagortarpoq Karl Knudsen. Siuarianalu. Massakkut tassa ukiusniittoq. Tassa ukiusinik aallallaratta arpaannarluta. Pillaratta angumersivugut ukiusinik. Massakkut arpassinnaajunnaarluta. Tassa aamma pisiniareeratta aamma uterluta. Appanik ingerlasimalluta. Oqaluttuarissavara appaniilluta meeraallunga suleqeqarneqarnanga nunigagiarluta malussarfigisarput. Taamaniuna seqinnaruttorsuuvunga alianaattorsuullunga anoritaqanngitsorsuaq. Appaninngaanniit aallariaratta anaanaga suli peqqittoq. Nunigaleriarmat qatanngutigiit marluulluta ilagigatsikku. Taava aallarami appat avannakannerani qulaaniikkami tuviusaasakassak, tuviusakassamik taasartagarput. Taassuma saava paarnaqutigittorsuugami. Paarnalissuusarlunilu aamma. Suli nunianeqarfiusimanngeriarmat immaqa tassunga ingerlasimagami. Taava tassunga pigatta nunialeratta. Tassa seqinersuarmi salliullu appallu qaqqarluat akornanni peruttortoq imarsuaq qillariinnaasut anoreqanngitsorsuugami. Tassa nunialeruttorluta taamaalluni kujatitsinniit nipersuaq aggerpalukkami. Taava ingerlagami tikippaatigut qanittuaralaqqinnaarsuanngorluni. Tikilluta unikkami. Nipaannarsuaq timitaani ersittoqannginnami. Taanna nipi issuarsinnaannginnakku issuarneq ajortarpara. Taava tassani uniinngagami tikilillarmatigut taanna qatanngutit. Angajorigunarpara imaluunniit siuariinnaanngorpoq. Eqqaamarpiannginnakku. Nunami ingikkannut anaanarmi killinganut tassami qimalaarsinnaannginnatta ima ersimagami. Ersinngitsorsuugami. Tassani tikikkamitsigu anaanara peqilluni nuniaannarami. Nipiliornersuaq allanngunnginnami timitarsuanillu ersittoqaraanni. Tassani uninngagaluallarsiinnarluni aallarami taama qanitsigaluta kaajallakkiartorluta. Qisussannguit tamarmik pissingalalerami aqqutigisai. Seqinersuaq naleqqeramiuk taalliallalaarpoq. Immaqa angittalaavissimagami inuttaa. Kisianni tassa ersinnginnami takusinnaanngilarput. Arlaleriaqaluunniit kaajallappaatigut tassa niaqorut malinniitittuarpugut kaajallangajattaarluta issiasukassialluta. Tassani najoraluarsinnarluta ammuginnakani aallallarami taama atitsinnut qerrualuunniit nipaaruteqaaq. Tassani tassa tiguninnguatigut immaqa soqutigiunnaariaratsigu takanunga nipaaruffianut ornikkaluaratsigu ujaraluaratsigu soorunami malunnartorsinngilagut. Kisianni taamanikkut aamma nunaqqatigut arnaannaat aappat illoqarfiata qulaanut nuniagiarsimagamik. Taanna tungujortorsuarmik taasarparput nuniaffigisaat. Quttilaarami aamma aappat illoqarfiani. Taava utoqqarnik ilaqaramik arnaannaagamik taava illoqatiginngullutik. Aamma taassumarsiut tikissimagamigit. Tikeriarmatik qimaallutik aamma aallarsimagamik. Taava taanna utoqqannguaq kingullinngorsimagami ilaminiit ilaasa qimannaveersaaginnarlugu taassuma nipersuup aamma tassa timitarsuaq ersigani. Kingornani taanna utoqqannguaq angumasimagamiuk atertut. Pilersimapput. Appanuk illoqarfiata timaatungaaniikkami uingajaakassak. Naqinniusakassaatigut. Illullu alakkaraat aatsaat tassa qimassimavaat. Malinniffia sivisungaatsiaavoq. Taava utoqqannguaq taanna ingerlaannarsimaguni assut oqasussaalluni. Tassa taamaalilluni qimammatik aatsaat tassa illoqarfimmi apissassimapput. Tassunga naagallarpoq taanna. Una massakkut oqaluttuassara nuungaatsiarmiuusimagunarpoq. Aatakassaga nuungaatsiarmiuusimagami anaanarama ataataaja. Taava appanullu tikeraartarluni. Taassuma oqaluttuassanga oqaluttuarissavara. Taamanikkut suli uanga inuunngitsunga angakkorsuaqarallarmat. Neruak taavanimiuusimagami. Taava ukiut arlaanni akuliarusersuarmioq angakkorsuaq. Ukiut kangianiipput taanna akuliarusersuaq. Tassanngaanniit aalisariarsimagami ukiut avataanut. Ukiut avataanut pinngamik kuussuaq avataani allusseriarluni aalisalersimavoq. Uffalu akuliarusersuaq eqqaa qaleralissuarnik ulikkaarami tassa aalisarfigisaartarparput. Qaleralinniarfigalugu akuliarusersuaq. Tamaani pinnani immaqa pasittassimagami aalisariarsimagami. Aalisalerluni takulersimavaa qimmersuaq avannamigut ilummukartoq. Takulerlugulu paasisimavaa neruaap nungusiissutaa. Tassagooq ingerlasorsuulluni ukiut tungaanut ingerlasoq. Paasilersimavaa siunersuaq tamarmi aappaluttuinnarsuusoq. Tassani tassa isigalugu paasineq angakkorsuugami una immaqa angakkuunersuusimagamiluunniit suli neruammi. Paasilersimavaa uumani sulluani kaajallaaguni taanna qimmersuaq. Nunaqarfiit illoqarfiillu aqqusaartoreerlugit nuungaattaanut uterpat. Nuugattaaq tikissimalerpat inua Uummannarluni aallassisoq. Uummannamiissinnarluni angerlassisoq. Serfat qeqertat oqquatungaatiginngitsoq serfat. Taanna aqqusaarlugu Nuugattaaq ingerlassisoq. Immannaasimanngimmat aamma paasisai imaannaasimanngillat. Taamanikkunngooq serfaniikkami inuit ilaat kuisimanngitsut suli ataaseq. Ilaat kuisimalereertut. Tassa taanna qimmersua paasigamiuk taamani kingunipiloqassasoq. Tassagooq imaattussanngorluni soorlu neruak toqunneqarani Nuugattaaq uterpat. Taavaniilerpat Uummannap sulluani inuit tamarmik nungullutik aallartissasut. Nammineq angakkorsuaq akuliarsuup angakkua. Neruallu ilaqutai kisimik annattuussallutik. Tassalu taanna neruak toqunneqanngippat. Taamaattumik neruak taanna tikeraannginnerani qeqertaniittoq serfaniittoq kuisimanngitsoq angakkorsuup taassuma noqqaavigissimavaa serfanut tikippat neruak toqussagaa. Toqunngippagu inuit tamarmik toqorissammata. Tassa ullorlu taallugu Uummannamiit serfanut pinissaa. Tassa immaqa upperivallaarsimanngikkaluaramikku. Taava qalliartorami soorunami ullua taanna taasa. Taamaallunimi ulloq taanna nallersimavoq. Nallermat serfani angutit tamarmik aallartoqarsimanngillat. Taannalu kuisimanngitsoq. Taamaallunimi uvaliartueraat eqquutissani qimussit alakkarsimavoq. Taava alakkariartut aamma qimussit allat alakkarsimavoq qimussit marluk. Taava ingerlagami serfanut tikissimapput. Serfanut tikimmat tassa niuffiorsimavaat. Taanna toqutsisussaq tassa sakkoqareersimagaluarpoq. Kisianni tassa tikikkamikku asuliinnaqqinnaaq majuaqusimagamikku. Pissanngitsorlu. Tassa majuaqummani majuarsimavoq. Tassa isersimatikkamikku aarimmi aallariartorluni aninialersimavoq qanorlu pineqanngitsoq. Suli. Animmat tassa angutitaasa tamarmik malissimavaat taannalu kuisimanngitsoq ilaalluni. Tassa pinnguamik, tassa sikumut pinnguamik qamutini tikikkamik taanna igiarittaa piareersoq. Kiisagut tassa aallartariaannanngorput. Tassa taamaalilluni naparissamminut piniariartoq. Kiisami taassuma kuisimanngitsoq. Tamaani immaqa naannginnaasigut savissoormini kapisimavaat. Tassalu taamaalillugu toqussimavaa serfat. Neruaq taamaalilluni toqutaasimavoq tassa aggorlugu immikkoorlugu iliorarsimavaat. Taannalu igiaritaa kisimiilluni aallaannarsimavoq tassa aallartissimavoq. Tassa karraniit Nuugaatsiarmut takulersimavaat qimussit marluk aggertut. Taamani taanna igiaritaa aggermat karrani tikileriarpoq qimussit ataasiinnaalluni. Aali marluusut takusimagaat. Tassunga naasarpoq.